Hola chicos, ¿cómo están? Yo estoy súper bien y emocionada porque hoy día es mi primer video y vamos a ir a comprar las cosas. Yo me llamo Javiera y ustedes se van a llamar Wichimacares. Bueno, él es mi hermano que va a estar en casi todos los videos porque siempre me acompaña a todos. Hoy día vamos a ir a comprar cosas para hacer slime. Me encanta el slime a mí. Ya. Y vamos a ir a comprar cosas para hacer slime. Estamos en el mall y vamos a ir. Vean, ahí está mi hermano. Y vamos a ir. Bueno, los voy a mostrar cuando esté en la tienda ya comprando las cosas. Ya, nos vemos más rato. Y bueno chicos, a la primera tienda que fuimos estaba cerrado porque hoy es día domingo. Ahí está viendo. Y fuimos a otra librería y compramos el pegamento Elmer y también compramos unas brillantinas. Y fuimos a otro supermercado y compramos detergente líquido y espuma de afeitar. Y nos vemos en mi casa, Wichimacarens. Y bueno chicos, ya en la casa estoy con mi hermana aquí grabando el video. Bueno, yo tenía un bol en mi casa. Si ustedes no tienen, lo pueden comprar. Esto es para que puedan hacer la mezcla aquí revolviendo con la cuchara o la espátula. Puede ser cualquier cosa. Si no lo tienen pueden ir a comprarlo o pueden usar una cuchara cualquiera. Bueno, ahora está de ayudante mi hermano. Y bueno, la primera cosa es un pegamento. Puede ser Elmer. Yo lo compré morado. Y escarcha, brillantina, purpurina, puede ser. Yo creo que voy a ocupar la dorada o la azul. Y también voy a usar la espuma de afeitar, que si ustedes quieren la pueden hacer sin espuma de afeitar, pero yo la quise hacer con espuma de afeitar. Y lo último es el detergente. Es el detergente líquido. Ariel, si quieren, pueden. Bueno, ese es el que yo sé que funciona. No sé si será otro. Pero bueno, ahora ya vamos a comenzar a hacer el slime. Y bueno, ahora necesitamos primero el pegamento morado, el Hermes, el que yo tenía. Bueno, lo abrimos y lo echamos. Ya. Y bueno, ahora Adolfo, pásame la purpurina. O escarcha o glitter, como ustedes prefieran llamarlo. Yo voy a ocupar la plateada. Ustedes pueden ocupar cualquier color, la que a ustedes más les guste. Yo voy a echar la brillantina. Le voy a echar súper poquito porque el pegamento ya tiene. Entonces ya tiene, entonces ¿para qué le vamos a echar más? Ya. Ahora le pueden echar espuma de afeitar. Yo tengo esta. La tiene que batir antes. Ya, entonces le voy a echar. Le eché harta. Y bueno, ahora revolvemos.
bueno, chicos. Como le eché tanta espuma de afeitar, como que no se ve tanto el color, pero no importa. Entonces le voy a echar más para que pueda verse morado y ya. Ahora lo cerramos y ahora seguimos revolviendo. Y bueno, ahí se nota un poco. Bueno, le vamos a echar más. Y bueno, lo mezclamos. Y ahí se notará más. Vean. Se nota más. Entonces, ahora que ya tenemos así listo, vean, le vamos a echar lo último, que es el detergente líquido. Gracias, Adolfo. Bueno, lo voy a cortar así ya. Poquito, porque si no al slime después sale mucho. Y bueno, cuidado con la tijera si lo van a usar solos. Yo ya lo puedo usar sola porque tengo más de 10 años. Entonces, vamos a echar. Tienen que echarle poquito, porque si después le echan mucho, les va a quedar duro. Entonces lo mezclan. Y bueno, después lo mezclan con las manos. Me voy a sacar el cole para que no se ensucie. Está pegajoso al principio, pero después se va a ir arreglando a medida que lo vas amasando. ¿Lo puedo tocar? Entonces, mi hermano lo quiere tocar, pero cuidado que no se te pegue. Entonces, aquí está el slime. Y vean, acá queda más, entonces lo tienes que ir pegando. Y así lo sigues amasando y lo sigues amasando. Vean. Y bueno, ahora de un buen rato amasando y todavía lo sigo despegando, vean, todavía le queda. Después así les va a quedar o parecido. Y esta es la consistencia que queda. Y así es como me salió a mí. Y bueno, así fue el resultado. Y bueno, se estira mucho, ¿vean? Y bueno, todavía no lo he terminado del todo porque me falta, pero así es como quedó al final. Bueno, no olviden suscribirse, denle like y si les faltó alguna duda o díganme cómo les salió en los comentarios. Y bueno,
ahora les vamos a decir chao con mi hermano. ¡Chao, Wichimacales!